Chini TW bwrwi rok Tripura ni hani bangwi chawi ri thagwi bokhorok ri khao chini phaijak, chini hano chwng narwkni hwnwi. Bukhuk sona kok kwbang sani thangya, aswk ang kok narwk naio. Ani bukhuk song nukhung chikon sano chini borok kaham khlai satao tisao. Thik ohai chini Tripura hani 19 dopha jonojati borokni bagwi hani bagwi chini bhobishyot bwrwi rokni bagwi chini hani chini tini ma bachanai bachai phaikha. Tini ono proman phunukha. Khna phai tini North East, Uttor Tripura, West Tripura, oro bhar digile kaham khlai ni naithok naithok khlai jonosabha khlai thang borok kwbangma kuthum roi yang South tole chwng khlai manya na. Tini proman phunuk rok karano tini Sachiram High School o South Tripura ni borok rok Poschim Tripura ni borok chaite komya. Tini phunuk rok kha hani bangwi, tini phunuk rok kha bubagra ni tola tongwi, tini bubagra no phan rwnai hwnwi tini joto ni kuthum aro satung no hwnkhe yagwi, tini kolok mano kolok hwnwi kono phai manjak phani ang belai belai kha kwchangma makha. Tini bubagra ni thani chini biswas khlai laha khlai, Gurudev, tini bubagra ni tini ma sanai, joto tini rang sanai, chini bubagra no hada hamjak. Chini bubagra no joto de hamjak. Chini bubagra kok samano chwng thwito da sa. Chwng bubagra ni kok bai chwng tongnai de. Chini hano chwng narwknai de. Chini borok no bobishyot chwng thangrani de. 19 dopha borok no chwng bo thang narwknai de takhuk song. Takhuk bukhuk song. Ani ukulok kok kwbangma sanai tongo, borokno tini kok kaham kham khnainai, aswkno ano nini thani kobokmung rohoro, tini Greater Tripura Land, Delhi thang phaijak chwng, tini Greater Tripura Land ni oro je jonosabha, borok kuthumo panda, omoni ses ya. Village Council nirbachon theke suru khlaiwi Greater Tripura Land agami 23 je nirbachon nai, boni bang jotono tini swbai ma tang thangnai oro bo kwrak khlaiwi. Omoni ses siniya, joto din porjonto chini Greater Tripura ni ha-o chwng phirawi tongmaya jak, chwng narwkmaya jak chini ei songram chuba okhorwi thangnai thangnai. Bukhuk song, jotoni tini khao swbai tang thangdarno, chwng kebo achok tongya, bobishyot bai chini chwrai, jodi chwng omo hai ni Greater Tripura bubagra ni bai chwng tongwi phaimaya klai, chwng achok thai oro basa thai sachira ma achok ma tongla. Tini ang swngo, jotoni norok swngdi, Reboti Tripura, Jitan Chaudhary, Hongso Tripura, borok ki oro Greater Tripura mala hwnkhe bai Greater Tripura jodi oro ha mala hwnkhe borok Bengaluru phurnai. Dukhoni kok, ei Reboti Tripura, Hongso Tripura, ei Jitendra Chaudhary bubagra ni phatar ya bo. Tripura ni ha ni phatar ya, Tripura ha ni phatar ni borok ya bo. Tini bubagra sao borok no. Chwng bo sao bubagra ni twi. Bubagra tini kwbang tongo. Phaibai di, mothang phaibai di, thamsang phaibai di. Thamsang ani nangnai. Oro bachagwi tang hai khe tongni nangkhe chwng thamsang ani nangnai. Bo tini sao Hongso Tripura no, no koila khura thangna nangya. Tini bar bar Shivbari jodi Hindu dhormo tonglai bono Rajbari bisingo tongo, bono pujari swnamwi tongnai, tobo koila khuroya. Boni borok Jitendra bono tini phataro thang nangya. Tabuk bo Jitendra chwng rubari tongo. Takhuk no bor Tripura ni hani borok. Oro nini borok no bubagra tini sahorwi tongo. Ani loge phaidi Jiten. Jotto jora kwchak kwkhwrang khai tongnai kebo bono bubagra noriya. Bikhra hinwi noriya, ringya hinwi noriya, kono dhormo Hindu, Musulman, Buddha, Christian noriya, kebo nobo tini jati Hindu, tini Jamatia, Kolo, Yang, Rupri kebo no noriya, sudu kaisa jati. Tripura jati chwng kaisa, kaisa no chwng ne chin nangnai, Tripura jati, Tripura mothang doi bukhuk sok. Haini bagwi haino ang aswk norok thani kobogo, kebo ja phano tongthok, chini bubagra naisagwi, bubagrani je kok samani no chwng twi dului, bwskang Greater Tripura Land ni bagwi chwng joto nagwi bono phan ma rwlainai. Bono chwng tini ma chubalainai. Bo sara chini Tripura hao kebo narwk manya chini. Kebo chini Tripura 19 dophano borokno mwthangnai kwrwi kha. Chwng 71 bosor chwng thwngjak phai kha. mankha, kintu tini thwngjak ya khe no bubagra mwthwng rwliya. Bubagra chini boni hani bwsarokno chwngno mwthwng rwliya. Tini swmai tangjak chwngbo tini oroni. Hegeno swmai tang thangbai di ani TWF, YTF, Motha, jero phainai rok. Je jan je mwtaini bisas khainai tei borno khulumwi mwtaino bisas khai je je mani mani no khulumwi swmai tang thangbai di. Chwng bubagrani tola tongnai, bubagrano phan rwnai, bubagra bai chwng swmai tang samung tang thang sinai joto swmai tang thangbai di kobogwi. Hahaino ang joto mar phai manya phairok nairokno ang bwkha bai hamjagwi, bwsa bwkha bai khulumwi, ker chini bubagra ayuk lok thing khulumwi, ang ani kokno rwpai rwkhe jotono hambai. Bubagra ayuk lok thung, bubagra ayuk lok thung, bubagra ayuk lok thung, chini 19 dopha borok ayuk lok thung. Chwng jotono bubagra hamjauna. Jotono chwng bubagra bai tongnai na? Jotono chini TWF bubagra bai tongnai na? Boni kok bai chwng thangno tongnai na? Jotono hambai khulumbai kha.